Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. uGustin Sireno ke baphulaphula indaba ezifika zithi kumfana omdala utreyina yedwa, uyazilolonga yedwa umfana omdala. Khumbula into yokubana ke contract yakhe ifikelele esiphelweni pha nge-30 kaJuni. Umfana omdala uzothi ga ngoku uyi-free agent. Akekho ke kwiqela leKaizer Chiefs elibheka pha kwi-pre-season umfana omdala pha eSpain. Akekho ke kwinhlelo ke zomqeqeshi omtsha pha uDa Cruz. Umfana omdala kaSireno zithi ke indaba usazitreyinela yedwa, usazilolonga yedwa njengoba yi-free agent umfana omdala. Enye into ke kusalindwe neKaizer Chiefs lokubana ke ikhawuleze izomemeza straight ngokusesiko into yokubana ke uSireno lo imkhululile. Abaninzi bebenethemba lokubana ke mhlawumbi uDa Cruz uzawuthi ucela ukubona uSireno akamjonge ngowakhe amehlo, akamqwalasele into yokubana ingaba na akazumsebenzisa na. Hleze ke asinde uSireno kwelo zembe, hleze coacha ikholelwe kuye. Lithemba ke abantu abaninzi ke elo bebenalo besithi ke mhlawumbi ke njengoba uSireno into yakhe ephelwe yicontract pha kwiqela leKaizer Chiefs, umfana omdala ehleli elindile engathatha isigqibo sokubana uya kweliphini icala. Mhlawumbi umfana omdala usalinde ichance yokubana icoacha entsha enguDa Cruz ayibonise into yokubana uphethe ntoni na esandleni. Hleze uDa Cruz istyle sikaSireno sodlala uyakusithanda, end up esithi ke noko ndiza kuyisebenzisa le player. Kodwa kwangoku indaba eziphumileyo zezokubana ke akekho ke kwi-players ezibheka pha eSpain kwi-pre-season umfana omdala ushiyeke ngemva. Umfana omdala akatreyini neKaizer Chiefs, akatreyini neeplayers zeKaizer Chiefs. Umfana omdala usazilolonga yedwa, uzothi ga ngoku. Isizathu akana contract neqela leKaizer Chiefs. Contract yakhe iphele nge-30 kaJuni. iKaizer Chiefs ayikacacisa into yokubana ke iza kuyivuselela noba izukuyivuselela, kodwa into ebalulekileyo into yokubana istatement okanye intetha eyakhushwa yiKaizer Chiefs gxebe yatsho yathi ke contract kaSireno ayizukuyivuselela, iphelile before ufikelele kwesi sigaba sikuso. Lena ke ngoku into yinokubana abantu bezicingela besithi mhlawumbi uSireno benela themba lokubana xa kuzawuza umqeqeshi omtsha mhlawumbi uyawela inyweba umqeqeshi athi hayi noko khani imsayinise, kodwa ke akudanga kwafikelela apho ke baphulaphuli. Umfana omdala iKaizer Chiefs ayimnikezanga contract, isivumelwano sakhe neKaizer Chiefs asivuselelwanga. Umfana omdala uyi-free agent uzothi ga ngoku iKaizer Chiefs kuthiwa ilinde into yokubana ize ngaphambili kuveke ezizayo iza kummemeza ngokusesiko into yokubana imkhululile, immemeza nabanye abadlali ke ebakhululileyo ke iKaizer Chiefs. Injalo ke baphulaphuli ke indaba kaGustin Sireno uzothi ga ngoku usazilolonga yedwa umfana omdala, akana contract neqela leKaizer Chiefs. Ningangena ke baphulaphuli ke nitsho into yokubana nina niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.